Grüess ech mitenand, i wett üch da gern vorlese. Psalme uf Bärndütsch vum Berchtold Haller Verlag. Der Psalm 8. E Psalm vom David. Herr, üse Herrscher, wie mächtig isch di Name uf der ganze Welt. Du hesch di Glanz über e Himmel gleit, us der Stimm vo de Chind und Säuglinge hesch dir es Bollwerk ufbauet. Dene z'Trotz, wo gäge di si. Für z'Schwiege, wer e Find isch und Rach wott ha. Wenn i der Himmel aluege, dine Finger ihres Werk, der Mond und Sterne, wo du hesch hergstellt. Was si eigentlich d'Mënsche, dass du a se denksch? Was der Mënsch, dass du di sinerem annimsch? Nume weni hesch wegglaa, dä wär er es Gottwese wurde. Du gisch ihm e Chrone us Herrlichkeit und Ehr. Du laasch ne regiere über d'Werk vo dine Händ. Alls leisch du ihm unter d'Füess. D'Schaf, Geisse und Kühe und Tier uf'm freie Feld, d'Vögel am Himmel und d'Fische, wo ihre Weg durch d'Meer näh. Herr, üse Herrscher, wie mächtig isch di Name uf der ganze Welt.